rema bakak thana ni sekang jetu chala se nukhungni bokrok kai chala no puilawo kaham ka smai tang ruwi erpore second no beri no ang nai sinai ke chala no sang puilawo ang jora no nai An besang pasuzak masangti on itu de bermana ang katangkai turun besango jotta poito khane ron besango logo beskango kai turun bisinte ang ani logi songhane khabai khubai wosinau kaham jarabo haima jarabo ang don bobaina biasa petun ke tong thana kentong naharin tong na kentong gari ang tabok buku konita no bahain hai smai tang ranai seng nokha chini takok santos bo kaiton ni biskang sakinaka seng pal ni biskang sakinaka ke tabok kakai ang chini buku konita no bo obai keno nono sakhi naranai nung microphone nari ni obono kise bono rasu Ani biskang busaja, misal santos de pemana, ang ketangkai ton biskang, joto poito klanya rong biskang, luku biskang, ang bono, anisai hini, kabai kubai, samjak mabai, gosino, hiasa, ang bono, het pulke tongai. Kaham jarabo hamil jarabo ang bono kibia bono seba kalaino biasa tongkhanai kebalakin hambai noro tabo hakin tong sidi jeng tai asuk tai jora no tai asuk log rilia obai kena smai tang mani log logiono jeng tabok jeng nai leinai chini khumni ko ready na kisa tabo james nang borong ya phari phasi jana kaisa borok no second ya